dizdiğimiz odunlar arkadaşlar meşe odunudur. Kurumuş, kuskuru, ormanın doğal meşe odunudur. Bunlar mangal ateşinde ya da şömine ateşinde çok güzel olurlar. Kokusu çok güzeldir. Beyaz yaktığımız ilk zamana beyaz is dumanı yaparlar. Ve şöminenin başına nasıl istifleyebileceğimizi görüyoruz değil mi? Sıra sıra. Neden ilk başta yatağı yaparken sonra tam tersi dikey şekilde döşemeye başladık? Ağaçların zaman içerisinde hava almasını sağlamak için. Bunu böyle döşersin ki katman katman alttan hava alırlar. Yani devrilmesini de önlersin sadece. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Buna dikkat ediniz. Bu odunlar için değil, her türlü ağaç istiflemesinde ormanlarda en çok kullanılan yöntemlerdendir. Bu şekilde boşluk bırakmak. Evet, istiflemeye devam edelim. Kanalımda hayata, yaşama dair ya da çeşitli etkinlikleri gibi şeyler paylaşıyor olacağım. Beni lütfen takip edip beğenmeyi unutmayınız. Yorumlarınızı lütfen bekliyorum. Şimdi şuna dikkat etmesiniz. Yosun. Ağaçtan yosun çıktı. Yosun ormanlarda ağaçların kuzeye bakan yönlerinde olur. Ek bir bilgi. Ayrıca bu eğer çok pis bir şey koktuğunda onu kaybetmek için kullanabilirsiniz. Ya da antiseptik özelliğini hafiften etkisiydi, böcek ıstırdı. Bunu ezip suyu çıkarak üstüne basarsanız sizi en yakın sağlık kuruluşuna kadar idare edecektir. Ama steril ve temiz olmasına dikkat edin.
İş kazası. Üst sıraları geldikten sonra şurada ortasını da ayırdığımıza göre üst sıraları en son gelmiş sırada yerine ayırmaya gerek yok. Odunları dizmek için kuru, temiz bir ortam oluşturunuz. Ağaç altı olmaz. Ondan sonra açıkta meydanda olmaz. İş kazasını düzeltin. Düzgün koyduk. Düzgün olan durmuyor. Gördüğünüz gibi ağaçlar silindirik şekilde olduğu için birbirine geçerek rahatlıkla durabiliyorlar. Bunu artık en üstte koyalım. Yapacak bir şey yok. Şimdi önemli bir bilgi arkadaşlar. Çuvalın içinde kalan, taşıdığımız kabın içinde kalan bu kabukları, gübürleri çöpe atmayınız. Bahçenizde saksınız varsa gübre olarak kullanabilirsiniz. Ya da bahçenize koyabilirsiniz. Bunun çürümesiyle beraber mantarlar da oluşur. Ya da ağacın olduğu yerde beslerler.
Lütfen abone olmayı, beni izlemeyi unutmayınız. Teşekkür ederim arkadaşlar.